Basta waray nun maglipayon, kumusta ka mga tanan, mga kasakwaray nun, yadi mapaso nga adlaw. Kalaw, yadi pinanuhulasan na at yadi amon lugar, parang hills ng barangay Dinyog, Dilasag, Aurora. Warak pa up. Basta waray nun maglipayon, kumusta ka mga tanan, mga kasakwaray nun, yadi mapaso nga adlaw. Kalaw, yadi pinanuhulasan na at yadi amon lugar, parang hills ng barangay Dinyog, Dilasag, Aurora. Warak pa kalugsong kanina nga to, kay waray signal, pero pwede namin lugsungan yan nga to. So ayan guys, ito tartaka mo nga di hababa. Hadi kita ibos. Malugsong kita nga di malugsong. Waray abot na din amon live kanina kay waray signal, kaya binidyo ko na la. Hadi, para makita niyo nga dit amon na lugar.